Dumngeg kayo iti sibibiyag a Diyos. Isu tinabileg, manubot tayo, ubog ti kinasudi kanayat. Awen mi itinagan ti Apo nga agdanayon. Umay kayo, agdaydayaw tayo, iti Apo a naindaklan. Kumaken Ama, ken Anak, ken Espiritu Santo, lugasano iti ugma, kasta nga agnanayon, kumalaen. Amen. Amen. Ti Diyos isu ti kabilgan na pigsa akalasan. Tulong tayo ken saranay anyaman mapasungan. Di pa nakabalin, hintay ispalin, di manang huli. Tuwa na ang mare. Ibukod tayo abig sa di umdas asarapan. No di na ited badang na nabileg akanawa. Amuyo no sino, imanubo tayo ni Jesus nga Apo, isu talged tayo, ket agbalegi tayo. Lupay napno daytoy lubong tidang puso. Ti Diyos na pigsa atulong, mamarmek ni bumurong. Si Piet lawagan na, ket agkabusor na, mapurar matada, datay ispalen na, may salaas sa una. Di sa una inggit bileg, tuy daga agkintayeg. Ket umdasen akakleg, no intay umasideg. Di balay mapukaw, pagitan imatay, ngenday
Magkararag tayo. Bindito nga naayat unay, Diyos sa mami nga nailangitan. Agyaman kami, kanagdayo kami unay king kauapo, nabalinan mi manen, ti umay, dito'y balay kararag mo. Binisyon am kumaapo, ti tumunggal maysa kada kami, si kakumaapo ti makikadda, kadagiti nagbabaetan mi. Aywanan na kam kadiyo apo, akas manen, ti panangaywan mo kadagiti naglabas nga Domingo. Pakawanan na kam kadiyo apo, kadagiti aduunay apo nga naglablabsingan mi kenka, akas met pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami. Nagutoy apo ti pakidawat mi, gapo tinapatig unay, anaga ni apo mi nga Jesus. Amen. Engemo apo, engem dawat mi, ipangag mo kami, Umay tayo ken Kristo, ti si bibiyag abatu ken tinapateg a Diyos. Lipaten yu, dagiti aramid ti kanadakes, ket ipudno tayo dagiti basbasol tayo ti sangwanan ti Apo. Dumalag tayo ken Apo, nga daan kararag ken napakumbaba a puso. Maawis tayo kakabsat nga agparintuming dagiti kabailan na ken kastamit nga agtugaw dagiti kabailan na ket sangsang kamaysa tayo nga dumatag ken Apo bayat iti natal na atokar si papakumbaba tayo nga umasideg ken kuana. Kararag tayo. Naayat a Diyos mi si papakumbabakam nga dumatag ken ka. Tapno awaten na kam. Ipudno mi amasansan na baybayan mi asuruten ti dalan mo. Ken nagtulnog kadagiti alada nga sursuro ti lubong nga inayat mi. Isuro na kam kuma nga agtalek ken nagtulnog iti paganurutam. Pakawanen na kam kadagiti basol mi. Tarimaanin na kami ket isuro na kami nga mangitandudo iti ayat ken kapyam o Apo. Amen. Amen. O Apo, iturong nakat ken ka palanasen dalan ko. Pagranyagem kat rupam kanya tapno sikati Itangarod ti pinakaunong dagiti sagsagot, nga agpaay ti pinaka-mentinar iti building na tayo. Maawis dagiti ushers.
Yan. Naimbag nga agsapat ay amin kakabsat. Good morning. Ayan. Ken kastamet nga kablaawan tayo, dagiti kakabsat tayo, nga da iti online, kaya tagyaman kami, iti agtultuloy nga panakipasetyo, iti panagdaydayaw tayo, dito Central United Methodist Church, kit na daman dagiti cellphone yo kakabsat, kit dawek man ti pangi share and post yo, tapno adupa iti madanon na, dayto yung gimong tayo, tapno dagiti kakabsat, kailyan, kapamatyan, nga Ilocano tayo, ket maamuanda, nga dati Ilocano service dito is Central United Methodist Church. Ket kastamet nga kablaawan tayo, dagiti amin nga agkasangay, iti daytoy nga lawas, nga kakabsat tayo, nga kapamatyan tayo nga Ilocano, adaba dagiti agkasangay, iti daytoy nga lawas kakabsat. Ket kidawi mi nga ni Apo Dios ti agtultuloy nga mangbendisyon kadagiti bibiyagyo iti panakadanon kadagiti birthday yo iti daytoy nga lawas na. Ken kastamet kadagiti nakadanon iti anibersaryo dagiti kasarda kas kumakin ni Dr. Dominador and Mami Levy Raquel, ket into no 15 iso ti anniversary da. Ket agtultuloy tayo nga ikararag dagiti ti kasasaad ken kastamet iti salunat nang nangruna ken ni Dr. Dominador Raquel. Ket kastamet kakabsat nga agyaman tayo kat ti presensya, dapat dagiti bisita tayo kakabsat. Kidawik man ti panagtakderyo kakabsat at no makablaawan da kayo. Digiti hanga naala, digiti asers tayo tinaganda. Ayan. Ay, ni Pastor Annalyn. Natoy. Iso ni Pastor Annalyn Casero from Nueva Vizcaya. Ayan. Kaya tagyaman kami kadigiti kakadwa namet. Diyak mo, no, anya ti gandat da dito Metro Manila tata. Kaya ni Pastor Annalyn, diyak mo, no, aritaw ti distina Bambang United Methodist Church. Ket iso ti ka-classic mate di seminary. Ayan, nagyaman na classmate, Pastor Annalyn Casero, ti kaadam, iti gimong tayo dito yung Ilocano. Siguro, ado ti amam-amom ito, ado ti taga Biskaya, dito Ilocano service tayo, iti dito nga kanito. Gyaman kami, dapay kakabsat, dagiti umuna, medyo basit tayo, bakayabak na ti tudo tatay, kaya medyo napabutngan siguro, baka layos, kadigiti madalanan tayo, nang nangruna, kadigiti agapo, kadigiti medyo pangadaywen nga lugar, dito Metro Manila, kan kastamit, digiti kabangibang probinsya, dagiti agapo, ijay Cavite, kastamit, ijay Rizal, ken ijay Bulacan. Numampay kasta, tultuloy tayo nga agdayaw ken agyaman ken kuana. Kakabsat, dagiti dumapay nga padamag, kayat kuman nga pakaamo nga tatakit isu ti rugi iti 40 days of prayer tayo. Ket mangrugin to na alas 2 nya, fiskal. Ayan na ni piskalen. 9:45. So, gyaman tayo, ket agtultuloy tayo ko mga suportaran, dahito yung ministeryo ti iglesia tayo, kaspaset ti agtultuloy nga panangip karkararag tayo, kadagiti amin nga aramid tayo ti iglesia tayo. Ken kasnamet nga dagiti anak tayo nga agtawen ti 12 pababa, maawis kayo ti junior worship, ije Perez kakabsat. Ket iawis ko met nga bitbitin nyo kuma digiti apu ko yo kakabsat. Oh, no, dati anak yo nga agtutubo kin ubing iawis yo tapno kastagat makipaset damet kadigiti na duma nga aramid iti digiti ubing ken kastamet digiti agtutubo iti iglesia tayo. Ken adamet into nalauna WSCS fellowship. So maawis dagiti WSCS dati fellowship yo kalpasan ti English service. Ken kasnamet ti Board of Trustees dati meeting yo into na alauna ti Malem. Ken kasnamet nga no adati gagayem yo wenno amuyo nga mga nga
seafarers ket adati nirugyan nga ministeryo ti iglesia tayo daytoy ket kaagapay marino ket tigandat na lang daytoy ket tapno kastagat kumustahan ken kastamet nga maikararag tayo dagiti seafarers nga agururay kadagiti trabaho da nga mapan ijay ballasi taaw. Ken kastamet nga ito no Sabado, adati UMM Fellowship, dagiti UMM tayo dito, iglesia tayo dito, church. Ken kastamet nga ito no Domingo, 19 and 26, ket ada iti seminar tayo nang nangruna dagiti core group nga nakipaset iti retreat tayo nga dati seminar iti seminar to how to handle care group ket maawis kayo ken agyaman nakmet kakabsat ti presensyayo iti lay servant academy tayo nga nangrugi idi kalman ket daytoy ket agtultuloy aging gana into no Marso no anak ngagkamali tunggal pinulan ket duwa nga beses nga dati klase tayo ket ditoy Central UMC ti pakaaramidan na. Ket agyaman na kadagiti Ilocano nga nangirepresenta ti Ilocano nga di maray iti daytoy nga aramid iti lay servant ministry tayo wenno lay servant academy tayo nga imay idi kalman. Anak unay nga nakatugawin, tanang rugi nagplanning kami nga mimet iti Board of Ordained Ministry, iti Philippine Annual Conference, ket kas chairman, ket ginundawayak beten ti kada, iti papastor tayo, iti kalman. Ken kastamet nga ti Married Couple Fellowship tayo, ket maangay, dati reception nga maaramid into no July 31, ket maawis dagiti agasawa sililokat iti daytoy nga ministeryo tayo tapno kasta ket adati fellowship tayo ti tunggal Biyernes mangrugi into no 31 mangrugi ti aramid tayo iti MCF couple married couples fellowship dito Garcia Hall ket maawis dagiti agasawa ket daytoy ket silulukat para iti amin kidawik man ni Ate Imelda, tapno ipadamag na lang, je pagsulong 3 na. Mapagpalang umaga po sa ating lahat. Ako po si kapatid na Imelda Ninti. Ako po ay kinatawa ng Outreach Ministry ng Central UMC at kami po ay naririto bilang membro po ng ministeryo na to at iniimbitahan po ang lahat kung kayo po ay may oras sa Sabado, July 18, mula alas 8 hanggang alas 12 po ng tanghali, meron po tayong pagsulong year 3, 3 taong kaisa sa paglilingkod with the theme, One Christ, One Church, One Calling. So kami po ay naghahanap ng mga katuwang na volunteers para po sa ating mga outreach ministries. Sa mga hindi nakakaalam po, marami po tayong kinikater na mga activities ang church. Kasama na po dito ang Legoland Kids at meron din po tayong Legoland Mothers at meron din po tayong pagsambayan. So, nangangailangan po kami ng tulong nyo. Kami po ay nag-a-appeal sa inyo bilang member ng ating iglesia na makilahok at tulungan po kami upang pong maging mas malawak po ang ating maabot pagdating po sa mga gawain ng ating iglesia. Hindi lang po sa outreach, lahat po ng activities ng church ay ating po suportahan. At dadagdagan ko lang po yung announcement ni Pastor about married couple. Ito po ay hindi lang po sa mga married couple. We made this fellowship inclusive, so we are also would like to cater those single parents and those widows and widowers. So, if you have time, July 31 at 6 p.m. sa Garcia Hall po, ito po yung MCF Reception Friday. Maraming salamat po at tayo pong lahat ay pagpalain ng ating Panginoon. Salamat po ulit. Thank you, Ate Imelda. Ken kastamit nga into no 26 iso ti recognition Sunday tayo no adaman dagiti apukuyo
anak yo, ken kastamit kadagiti naglipas ti kolehiyo, ti masteral, wenno doctoral, ket paki fill up yung man dito inspire tayo, ket mabalin nyo nga ipan di sangwanan, bayat ti panangidaton tayo kadagiti sagsagot tayo, tapno mabigbig kayon to into no July 26, kadagiti amin nga worship services ti iglesia tayo. Sige nga rod kakabsat, tumakder tayo, ket abrasain tayo man ti tunggal maysa, kablaawan tayo man, bayat ti panangkankanta tayo, ti timpuyog dagiti Kristiyano. Matitinamnama, kenayanayat tiyaramid, tayasang sangkamay sa tumpalantay katibilin na, ayanayat tirabeng mo, di kapadamatao. Ayanayat tirabeng mo, tunos ka na kem tayo. Ayanayat tirabeng mo, tunos ka na kem tayo. At tayaw tay, nagsasangkamay sa di pamatikan tinamnama. Ayanayat tirabeng mo, di kapadamatao. Ayanayat tirabeng mo, kenakem tayo. Ayanayat tirabeng mo, tunos kenakem tayo. At tayaw tay, nagsangkamay sa di pamatikan tinamnama. Ayanayat tirabeng mo, di kapadamatao. Ti epistola tayo, ket masarakan, iti surat ni San Pablo, kadagiti taga Roma, Kapitulo 8, versikulo maysa, ginggana, sangapulo ket maysa. Ket kasto iti maibasa. Itangarod awanen ti panakadusa, kadagidjay adda ken Kristo Jesus. Tatilinteg ti Espiritu, ti biag, ken Kristo Jesus, pinalubos na manipod ti linteg, ti basol ken patay. Tatisaan akabailan ti linteg, gapu ti nakabsut babaen ti lasag. Inarami ti Dios babaen ti panangi baunay ti bukod na nga anak, iti kaasping ti lasag, ti basol ken maipapan ti basol, ken kinondinar na ti basol iti lasag. Tapno ti kinalinteg kalikaguman tilinteg, matungpal kadatayo, asaan ang magnasigon, itilasag no diket, sigon iti Espiritu. Tadagidjay magnasigon itilasag, ipampanunot da dagiti banag tilasag. Ngem dagidjay magnasigon ti Espiritu, dagiti banag ti Espiritu. Tati panagpanunot,
panagpanunot ti lasag ken patay, ngem ti panagpanunot ti Espiritu ket biag ken talna. Agsipod tati panagpanunot iti lasag ket kabusor ti Dios. Ta saan mapasakop iti linteg ti Dios wenno kabailan na. Ket dagijay adda iti lasag saan da makayayo iti Dios. Ngem da kayo saan kayo nga adda iti lasag no diket ti Espiritu. No pudno nga agnaed kada kayo ti Espiritu ti Dios. Ngem no adda tao asaan nga addaan ti Espiritu ni Kristo isu saan akukwa ni Kristo. Ket no adda ni Kristo kada kayo uray no natay ti bagi gapu ti basol ti Espiritu ket biag gapu ti kinalinteg. Ket no ti Espiritu dayjay nang bangon ken Jesus manipod kadagiti natay agnaed kada kayo. Dayjay nang bangon ken Kristo Jesus manipod kadagiti natay pagbaligyan na kaintumet dagiti natay abagbagiyo babaen ti Espiritu nga agnaed kada kayo. Amen. Kidawek man ti panagtakder ti tunggal maysa ti panakaybasa ti ebanghelyo manipod ti surat ni Mateo ti may kasangapulo ket tallo nga kapitulo bersikulo umuna aging ganat siyam sa tayo malatiw iti sangapulo ket walo aging ganat 20 ket tallo ket kastoy ti mabasa tayo. Ket daydi nga aldaw rimwar ni Jesus ti balay ket nagtugaw iti denna iti baybay. Ket dagiti umariwekwek nga tattao imayda naggaaribongbong ken kuana gapu na sumrek iti barangay ket nagtugaw ken amin dagiti adu at tattao ket nagtakder da iti igid. Ket kinasauna ida dagiti adu a bambanag kadagiti pangarig akun kunana adtoy ta agmulmula a rumwar nga agmula. Ket idi nagmula dagiti dadduma a bukel a nagdiso iti denna ti dalan ket dagiti tumatayab imayda ket kinnanda. Ket dagiti dadduma a nagdiso kadagiti kabatuan nga awan adu adagana ket timmuboda a nadaras taawan iti nauneg adagana. Ngem idi nakatangkaya gen ti init nalaylayda ket nagangoda taawan ti ramutda. Ket dagiti dadduma nagdiso kadagiti kasisiitan ken dagiti sisiit dimakkelda ket nilippesda ida. Ket dagiti dadduma nagdiso iti nasayat adaga ket nangtid ti bunga. Dagiti dadduma sagsangagasot, dagiti dadduma sagginnem apulo ken dagiti dadduma saggat lupulo. Iti adda lapayag na pandingeg agdumngeg kuma. Dinggen yung arod ti pangarig ti agmulmula. No oray siya sino makangeg iti sao maipapan ti pagarian ket di na maawatan umay ti dakes. Aparuten na ti maimula iti puso na. Daytoy tinaimula adina iti dinna ti dalan. Ket tinaimula kadagiti kabatuan isu daytoy anakangeg ti sao ket dagos awaten na asiraragsak. Ngem saan anakaramot ket di nabayag ket no umay ti rigat wenno ti panakaidladanes gapu ti sao dagos a maitibkol. Ket itinaimula ti kasisiitan isu daytoy ti dumngeg ti sao ngem ti agawa iti lubong ken ti pannakaalilaw dagiti kinabaknang lippes sanda ti sao ket saan a makabunga. Ngem tinaimula kadagiti nasayaat adaga isu daytoy ti dumngeg ti sao ket maawatan na isu amangted ti bunga ket agbunga kadagiti dadduma ti sangagasot ken dagiti dadduma sagginnem apulo ken dagiti dadduma saggatlo pulo. Diyos ti mangbendisyon, ti tunggal may sa kadatayo, ti panakaybasa, ken panakadingeg, tinasantuan asa sa una. Amen. Amen. Ti sa
manaragsak sa uama mabiyang ti sasaong anaragsak sa uama mabiyang. Amen.
Agyaman tayo, ti mensahe nga impaay ti koro tayo. Ken tultuloy nga agaw awis met ti koro tayo, dagiti adda iti gifts na, mga tapno kastakit makipaset iti daytoy nga ministeryo ti iglesia tayo, ditoy Ilocano service. Babaen iti panagkanta iti koro dagiti Ilocano. Ti pakaibasaran ti mensahe nga kayat ko nga ipaay iti daytoy nga agsapa ket manipod ti binasak iti ebanghelyo ni Apo Jesus ti Mateo ti may kasangapulo ket tallo nga bersikulo kapitulo, bersikulo umuna ginganat siya maginganat sangapulo ket walo ginganat 20 ket tallo. Daytoy nga teksto kakabsat ket napasamak iti igid ti baybay ti Galilea. Nga naglugan ni Jesus iti bangka tapno mangisuro kadagiti adalan na ken kadagiti tattao. Ipakita na kadakwada kadagiti na duma-duma asungbat ti puso kadagiti puso dagiti tattao may papan ti sao iti Dios. Manipod ti kinakurang ti pannakaawat da, gapu kadagiti pannubok, aging gana nga maawat da itinawadwad nga grasya wenno bunga ti pannakaawat da ti sasao ni Apo Jesus. Kas kinuna ti Bible Gateway. Ket kastamet nga daytoy ket binalbaliwan ti wagas a panangisuro ni Apo Jesus, babaen ti panangisuro na, babaen ti pangarig. Tapno mailimeng ti kinapudno kadagiti addaan iti addaan naseraan a puso ket tapno maawatan da daytoy nga maawatan dagiti pasurot na. Ngamin no pagtutungtungan tayo ti parables ti Ingles kunana siyempre ammo tayo nga no pabula ket istorya may papan kadagiti animals ngem adda iti adal na nga mapidot tayo. Ngem ti parabola wenno pangarig ket may samet lang nga ababa nga istorya nga mausar kadagiti inaldaw nga panagbiag tayo nga mangipaay kadagiti sursuro nga na espirituan wenno saan no di ket namoralan nga adal nga mausar tayo kadagiti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo ket daytoy ti pangarig. Tapno maawatan da, ti sasao ni Apo Jesus. Ket daytoy nga pangarig, ket mabasa tayo iti Mateo chapter 13 verse 1 to 9 to 18 to 23, may papanti pangarig ti agmulmula. Ngem anya ti kayat na nga ipaawat kada tayo, kas adalan na daytoy nga pangarig. Ti umuna nga inusar ni Apo Jesus ket iti dalan. Ada ti maysa nga nga agmulmula nga impurwak na dagiti bukel iti dalan. Igid ti dalan. Ammo tayo kas kinana ti Cambridge Dictionary, pathway is a track or route designed for walking. Ket ammo tayo nga nunot ti dalan ket kanayon ken inaldaw nga mapagnaan dayta ket masidsid aging ganat tumangken kakabsat dayta nga pagnaan. Gapo ta inaldaw nga pagnaan dagiti tattao, pagnaan dagiti karwahe ken daduma pay nga magmagna nga adda ti bitbit na wenno maymaysa na dayta nga dalan. Ket adu dagiti tattao nga kasna ti puso na dagiti adalan wenno nang nangruna kanya tayo. Nga numangyeg tayo dagiti sasao ti Dios no daduma saan tayo nga maawatan iti ipataros na wenno mensahe na titunggal may sa kanya tayo. Isut gapuna nga bumaybayag isumet nga agbalin nga tumangtangken dagiti puso tayo. Gapo ta adu dagiti pagdanagan tayo iti lubong. No daduma ti lubong ti mangdikta no anya ti aramidin dagiti biag tayo gapuna saan ang makastrek ti grasya ti Dios kadagiti biag tayo.
kas pangarigan ti dalan, saan nga mabalin nga mamulaan dayta gapo tanatangkin. Inaldaw nga pagpagnaan dagiti tattao ken naduma-duma pay nga tattao nga adda nadagsin wenno maymaysana saka-saka isuna nga magmagna wenno addaman ti bitbit na nga magna nga mapan kadagiti destinasyon da. Ket kasta ti tunggal maysa kada tayo kakabsat. Oray mulaan tayo, purwakan tayo, ti dalan ti mula kakabsat. Gaputan natangkin saan nga makatubo daytoy. Ket kastamet ti puso tayo kakabsat kas kinunak kanya tayo. Saan tayo nga maawatan ti mensahe na gaputan na natangkin dagiti puspuso tayo. Saan tayo nga maawatan. Isut gapuna nga dagitoy nga Kristiyano seryoso damit kakabsat. Pangarigan tayo kumatata, dati ti unig ti iglesia. Umay dati iglesia, ngem sa bali metar aramidin da. Adda kanyayo ag cellphone, agay ayam iti games, iti cellphone ninyo, bayat ti panagdingdingig yu kanyak. Anya pa idagi aramidin da. Dumngeg dati sermon, ngem sa bali met ti pampanunutin da. Anya nga tantumanin ti lutwik into numadamdama nga pangal daw. Wenno anya nga tamanin ti paaramid ti boss ko di trabaho into nubigat. Ado dagiti pakakumikuman tayo. Ado dagiti pampanunutin tayo nga may papan ti panagbiag, pamilya, trabaho, ti tunggal maysa kada tayo. Isut gapuna nga ti sao ti Dios ket may salaeng no dadduma kasla ritual tar aramidin tayo. Maipamarang nga datay lang nga mapantayo di iglesia, ngem ti kaunggan tayo, natangkin dagiti puspuso tayo. Ket no dadduma kasta, ngamin mabuting tayo nga mapan di impyerno. Nga kung kuna tayo, isong agsimbaak man, ore agtudo. Kasi baka no adanto ket di mapasamak kanya ke mapanak di impyerno. Kas jay no dadduma ti kapampanunutan tayo. Isut gapuna nga ti bukel nga numamulaan ti dalan kakabsat at dalang jarabaw isuna. Saan nga tiramot na ket makastrik iti dalan tiramot na ngamin natangkin kakabsat. Isut gapuna nga kas kinunana apaman nga umay dagiti dakes kadagiti bibiyag tayo dagiti puso tayo alisto tayo nga agbalbaliw. Kalpasan tayo nga dumngeg ti sermon kakabsat wenno dagiti mangmanggigan tayo mabuybuya tayo nga mensahe dagiti papastor ken dadduma pay nga mabasbasa tayo. Ngem alisto tayo nga malipatan isuda. Wenno kasla tayo rumwar tayo to madamdama kakabsat, ngem naitaw-taw ton dagiti pampanunot tayo. Di tayo ton malagip no anya ti mensahe nangigan tayo. Sa tayo tupay nayunan, nga no agawid tayo to, kadagiti balbalay tayo, makiririri tayo tupay. Ken makichismosa tayong tupay kadagiti kagimungan nga nakaibilangan tayo. Ket dayta nga bukel nga naimula ti dalan no dadduma kasta tayo kakabsat itibiyag tayo. Ngamin narabaw kakabsat tiramot haan nga makapag-penetrate tiramot ti mula isu nga dalang jarabaw dayta ngamin natangkin dijay dalan kakabsat. Ngamin para lang ti pagnaan ti usarna. May kadwa kakabsat ti kabatuan. Kinunana iti Wikipedia, a rock is a naturally occurring solid mass made up of collections of minerals or organic matters. The solid grounds you walk on is made of them. Daytoy nga pangarig ket may papan ti panangawat tayo
ti sasao ni Apo Diyos nga addaan ragsak kakabsat. Ngem no adduma, kas kinunana, no dumteng ti dakis, panubok, wenno rigat, ti biyag, sumyasi tayon, saan tayon agkapilya, ngamin awan saan nga naunig ti pundasyon, iti pamati tayo, ngamin adda kabatuan. Ti bato kakabsat no kitain nyo, adamet ti dagana kadigidyen ti igid na, nga mabalin nga pastrikan, dagiti ramramot kakabsat. Ngem no dumteng, dagiti dakes nga panubok kadigiti biyag tayo, rigat, alisto tayo, nga maupay, gapo kadagiti rigat nga kapadasan tayo. Ti kabatuan nga pagmulaan ket saan kumanga disulaing, apuro bato ti uneg na. Ket may ti kabatuan kakabsat, addamit iti rabaw na ti daga. Ngem ti uneg na, addadakkel anatangken nga mabalin nga bato, wenno anyaman, simento, nga adati unig na. Iso nga narigat nga lumungaw, di ramot na. Saan nga makastrik di unig iti daga ti ramot na. Isot gapo na kinuna ni Jesus ti bersikulo, may inim nga bersikulo, ngem ti sumngaw iti init, nasinit, ket nagango gapo taawan ti ramot na. Ket kasjay ti mapasamak ngamin no nainitan ti bato, siyempre napudot. Ket dagiti ramot nga adda kadagiti nagbabaitan kadagiti bato, gapo ta napudot, nasinit da ket malaylay da, aging ganat matay da kakabsat. Ket kastamet nagbalin nga ti init ket isut mang papatay kadakwada, mang parigat ti pamati da. Imbes nga ti init kuma isut mangted ti enerhiya, tapno kasta lumangto, dagiti mulmula, ngem gapo ta addada kadagiti nagbabaitan kadagiti batbato, isut ng papatay, ng parigat, kadagiti mulmula. Ngamin adda kadagiti nagbabaitan kadagiti bato. Kasta tayo mat kakabsat, umawat tayo, adagos ti sao ti Diyos. Nyapay dagiti kanta tayo mat, agsimsimba tayo mat, malpas tayo mat ti 52 Sundays ti may sangatawin kakabsat. Mabalin nga ado dagiti aramidin tayo nga ministeryo ti iglesia tayo, ngem gapo tanarabaw ngamin. Adadakkel nga bato nga manglaped kadagiti tarigagay tayo, tapno mapapauneg ti pamati tayo. Adda ngamin bato nga nakalaped, tapno kasta ti ramot, ket may ramot ijain tinaununig nga paset ti daga. Ket kasta tayo kakabsat. Imbes nga tubo tayo nga nalangto laing, ngem no nalangto tayo lang nga agbyag kakabsat, no adda dagiti bendisyon, adda dagiti naragsak nga paset nga kapadasan tayo ti biag. Adda dagiti makuna tayo nga miracles wenno datdatlag nga kapadasan tayo ti biag. Ngem no dumteng ti sakit, mabalin nga maawanan tayo kadagiti trabaho, wenno maaddaan tayo kadagiti problema, apagbiitmet nga malaylay ti pamati tayo. Ket kastoy no daduma ti mapaspasamak kada tayo. Nagaget tayo ti unig ti iglesia. Alisto tayo, ngem alisto tayo met nga matay. Ngamin masinsinit tayo, gapo ta adda dagiti ramot tayo kadagiti nagbabaitan dagiti bato. Ket saan kuma nga kasta ti pamati tayo kakabsat. Nga kas ibati ni Kristo kada tayo. Nga saan tayo kumanga agbibiyag, nga ti emosyon laing, ti agargaraw, kadagiti biyag tayo. Ngem pastriken tayo,
ni Kristo kadagiti biag tayo. Kadagiti saan nga dagiti kaslabato nga pangarig ti paunigin tayo kadagiti biag tayo. Ngamin alisto tayo lang nga matay. Alisto tayo nga malaylay. Alisto tayo nga malaylay when numatay no adda dagiti panubok nga dumteng kadagiti biag tayo. Ket sapay la kuma tasaan kuma kaslabato ti pamati tayo. May katlo kakabsat ket isu ti kasiitan. Kas kinunana, a thorny plant are vegetation covered a sharp structure like thorns, spine, and prickles. Botanically, the sharp growth are defense mechanism to descend to protect the plant from being eaten by animals. Metaphorically, the thorny subject to issue refers to a problems that is complex, controversial, and full of difficulties. Kas kinuna iti property pistol. Nagtubo kadagiti kasiitan dagiti mula. Ngem nalipes gapo dagiti bukel nga saan ang makalungaw gapo tapno mainitan da. Dagitoy nga kas iparangarang daytoy nga pangarig kakabsat ket datayo dagiti nakangngeg tinaimbag adamag ni Apo Dios. Ngem adumet dagiti pakaringguran tayo ti biag. Dakkel unay ti panagayat tayo ti kinabaknang ti lubong. Dagiti ragragsak ti lubong ti agar-ari kada tayo. Isut gapuna nga saan ang makadakkel dagiti pamati tayo, tapno kasta ket agbunga. Saan ang natangken adaga ngem kasiitan, naimbag adaga ngem adda sabali amula anang lippes kadakwada. Nakipagtubo da kadagiti siit, tinasayaat abukel. Isut gapuna nga nilippes isuda dagiti dadakkel nga kasiitan. Amangagaw iti danom wenno sustansya tinaimula nga bukel tapno kasta ket agbiag. Ket no daduma kastoy met biag tayo kas namati. Datayo nga Kristiyano alisto tayo nga nagbaliw ti biag na. Ngamin adu dagiti pakakumikuman, adu dagiti distractions tayo. Adu dagiti manggudwa, dagiti attention tayo ti lubong. Adu dagiti pakaringguran, alisto tayo nga maalilaw kas kinunana, ti kinabaknang, ket awan, isut gapuna nga awan ti bunga tayo. Isut gapuna kinunana, paruten dagiti siit, ngem, mangipakita daytoy nga takwaten tayo, dagiti kitain tayo kuma, sapulin tayo, dagiti mangliplepes, kadagiti biag tayo, no ti panagkita yo, ti social media, dagiti bisyo, danag, kadagiti puso tayo, ket iso, ti manglipes, kadagiti biag tayo. Italek tayo ti Diyos, ket ikantay kuma, ti panawen, wenno lugar ni Apo Jesus, kadagiti biag tayo. Na minsan, nga naibagak kanyayon, naadikak deta farm bill idi kakabsat. Ngem adamay isang covenant service idi 2009 idi adak idi St. Peter idi UMC Janavotas. Talaga inkumit ko nga haanak nga agay ayamin ti anyaman nga ayam ti cellphone. Kuna sut gapuna manipod 2009 aging gana tatta awan ti ay ayam, no? Daman ay ayam nga application ti cellphone ko, dagiti anak ko, ti mangi download, no ka. Kabailan tayo nga ta, dagijay kakabsat. Anya ba ti sikat nga ayam tatang, adad ta cellphone nyo, kakabsat. Nga iso pag-apaan nyo, kinibakit mo, wino nilakay mo, yung boss mo,
dagiti siit kakabsat nga kasapulan nga bagutin tapno kasta ket dumakkel tayo ket maramid tayo dayta babayen ti panagtalek tayo ti Dios ket ikkan tayo ti lugar ni Apo Dios kadagiti biag tayo ken ti maudi isu tinasaya at adaga. A good soil is a crumply, well-draining minerals, air, water, and organic matters kung nati county living. Pakita na daytoy kakabsat, dagiti tattao nga agdingdinggeg, makataros ti sasaod ni Apo Diyos. Isuda kaligiti mangtungtungpal, kaligiti pagayatan ni Apo Diyos, isu nga alistuda nga agbunga, napasnek da kalagiti pamati da ket sursurutin da ti pagayatan ni Apo Dios ket daytoy nga klase nga daga ket saan akas ti dalan kabatuan wenno nasiit saan laeng nga lumabas kuma dagiti manggigan tayo ditoy na hantay kuma kasla military nga what you hear when you live it here. Han ko mga DJ Timoto tayo, nga Kristiyano, kakapsan. Whatever you hear, mga kapatid, when you live, share tayo. Share tayo. Kadagitipada tayo nga tattao. So, kas may isa nga Kristiyano, tiintay ko mapanagbiag kakapsat, no sumurot tayo, kas tinasayaat, adaga kakapsat, agbunga tayo. Agbunga, tiragsat, ayat, ken kastamet, kadigiti na duma-duma nga bunga ti Espiritu, kadigiti biag tayo, ken ti iglesia tayo. Ket babaen, kas tinasayaat nga bunga, agbunga tayo. Adda dagiti mabalin kanya tayo, sa nga gasot, adda ti tagga-inim nga pulo, ken kastamet nga 30, ti ibunga na. Tultuloy ko nga, no daduma, tultuloy na mangmangigan nyo kanyak daytoy, mano tinapapanaw yun kadigiti iglesia yo kakabsat. Manumat ti naawis yo kakabsat. Ngem no adda ti naawis yo kakabsat, kayat nasawin, agbungbunga tayo. Datayo dagiti nadameg nga daga. Ngimno agpatalaw lang taramidin tayo, gapo kadagiti kagagalad, kababalin tayo, kakabsat, kaslatay lang iti dalan nga daga kabatuan ken kasiitan. Saan ko mga kasyay? Isot gapo nga rod kakabsat, ammo tayo nga ni Kristo isot agmulmula, ti sao, ti bini, ket iparangarang na iti sao ni Apo Diyos. Isot gapuna nga rod kakabsat, agbalin tayo kuma, no anyaman, dagiti kasasaad, ti daga, isumet ti puso tayo kuma. Agbalin tayo kuma, nga naimbag nga daga, nga mangiturong kanya tayo, ti panagbunga, kas kinuna tinasantuan asurat. Ket balbaliwan tayo, ti panagbiag tayo, no ti panagrikna tayo, datayo, dagiti dalan, kabatuan, wenno kasiitan ti panagbiag, balbaliwan tayo, ket agbalin tayo kumanga nadameg, wenno naimbag nga daga, tintay panagbiag, tapno kasta, adupay, ti maisaklang tayo nga kararwa ken Apo, babaen ti biag mo, dito'y iglesia tayo. Itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Padayawam ti Apo, babaen ti panidaton mo kinkwana, iti kasayaatan nga apit mo. No aramidem ti kasta, mapnunto dagiti kamalig mo, ket aglipyasto ti arak dagiti burnay mo. Idaton nyo dagiti apagkapulo, karikari ken datdaton apagyaman iti altar. Kastamet ti faithful stewardship pledge card, nga idaton iti nakasira akahon ti sangwanan iti altar.
Maawis tayo met ang mga rama ti online banking, babaen ti bank account ti Central United Methodist Church, ana iparang kadagiti screen tayo. To'y sagot nga yegmi, nagtaud ako kwamin, talek mo kada kami, dakam tiagaywan. Amin asagot mo, aywan mi apud no, ket no pagyaman itet mi, naras sa puso mi. Amen. Mangiparangarang mo apo, dagiti datdaton, dagiti anak mo, ti kinadameg, ti daga, nga biyag nga addaan. Giyamang kami apo, kadagiti na espirituan, kaya na materyalan nga bendisyon mo katakwada. Paay mo, ti parukpok mo, tinananay, tap nga bendisyon, tap nagtultuloy damit nga bendisyon, kadagiti sabsabali, ken mausar, dagitoy nga sagsagot, kadagiti amin nga paaramid, ministeryo, ken misyon, ti iglesia mi. Itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Supapakanan tutkun guna, inadaksen na krus, manbandog ken puyat, palangtanan paduaraksa. Ilatalen ken di panagtulog, isulaeng ti dalan, amapan ken Jesus.
nga ayat na, ngunitay agdulnog ken kuana. Kadagiti laeng mangipatunyag na, isudati bendisyonan na. Tila talen ken di panagtulog, isulaeng di dalan, amapan ken Jesus. Maawis lagi ada pagyamanan na kakabsat dito sangwanan kastamet kadigiti adati karkararag ken kiddaw na nang nangruna digiti apan ija abroad ken kastamet kadigiti adati board exam na itila ito nga lawas maawis kayo tasang kamay sa tayo nga idatag digiti kiddaw tayo ken Apo Jesus. Kararag tayo. Tultuloy kami nga agyaman ken ka, o Apo, tida ito'y nga kanito. Kas may isang gimong mo, gapo kadigiti kinaimbag, ken kinasayaat mo kadigiti bibiyag mi. When o Apo, agyaman kami ti gundaway, nga nakadwami, dagito'y nga kakabsat mi, agraman dagiti bisita mi, ken dagiti na duma-duma pa nga kakabsat mi, nga nakadwami ti panagyaman ken panagdayaw ti daytoy nga kanito nga naggapupay kadigiti na duma-duma nga lugar o Apo. Gyaman kami Apo iti panangtarawidwid mo ti tunggal maysa kadakam. Ti naglabas nga maysa nga lawas. Ket maminsan manen nga pakita mo Apo iti grasyam babayen ti panangi salbar mo, titunggal maysa kadakam mo Apo, kadagiti trabaho, kadagiti aramid, kaya na duma-duma pa yung commit mo kadakam o Apo. When Apo, agyaman kami kadagiti bisita mi. Agyaman kami kadagiti biyagda, nga numampay adada dito'y Metro Manila, tultuloy daw Apo nga agyaman, ken idatag dagiti bibiyagda ken ka. Ketanyaman dagiti gandat ken ganwat daw Apo. Bendisyonam kadi kamti sirib di mo baybayan. Tagtultuloy nga panakikaadam ti mariknada o Apo aging ganat. Malpasda dagiti panggepda o Apo ket makasublida kadagiti luglugar nga pagnailanda. Gyaman kami met o Apo dagiti kakabsat mi nga nagsubli manen tapno kasta ket again roll o Apo kadigiti kolehiyo da kastamet kadigiti apan ijabalasiw taaw no adaman kanya daw o Apo nga kidawen da iti panakikaadam kanya daw o Apo iti ganwat da nga agtrabaho manen ijabalasiw taaw bendisyonam isuda. Kas panang bendisyon mo met, kadigiti kakabsat mi, kapamilya mi, o Apo, nga da ijay balasiw taaw, Apo. Salwadam ka di isuda, o Apo. Tinaldawaldaw nga panagbiagda. Kenda dumapay, anyaman dagiti kidawda, o Apo, ipaay mo ka di asibubuslon. Kas ti mensahe mo, Apo, tulungan na kami ka di, nga agbalin, nga kas nadamig, when na nasaya at adaga ti panagbiag mi. Saan kami kasla iti dalan, kabatuan, wenno kasiitan, tibiyag nga daan kada kami. O di ket maysa nga biyag nga naitukon ken ka, nga addaa kas iti maysa nga nadamig wenno nasaya at adagawa po. Tapno makasurot kami, ket maaramid mi, iti pagayatam o Apo kadigiti bibiyag mi. Wala po, gyaman kami, dagiti nakadanon, kadigiti panagkasangay da, ken kastamet, kadigiti nakadanon, iti anibersaryo da. Kas kini Dr. Dominador, kini Mami Levy, Lord, tultuloy mi nga ikarkararag, dagiti nga kakabsat mi. Numampay hami makadwa isuda, ngem
ti salunat, o apo, nang nangruna kini Dr. Raquel, paay mo kamati pa ng kalaing. Kastamet kini Nanay Evelyn Valdez, kastamet kini Tatay Dion, Dayag, ni Mami Luz, ken dadumapay nga kakabsat mi, ken pamilyami o apo, nga da kadagiti pagagasan o apo. Usarem dagiti pagagasan, mangagas, dagiti agas tapno kastaget may subli, dagiti salunat da o apo. Wen apo maminsan manen kadi nga si kakadi iti makikaadda manen iti daytoy nga sumaruno nga lawas ti panagbiag mi. Ikan nakam ti sireb, kan nakam iti talento apo tapno kasta saan kami nga agkurang. Kadagiti amin nga aramid mi no diket sika iti may tanok kadagiti biag mi. Tapno aglalo nga sika ti maitag-ay kadagiti bibiyag mi. Babaen iti nangayabam, babaen kadagiti trabaho mi, komunidad ken dadumapay nga nangayabam kada kami. Wena po diak amo ti kasasaad dagiti kakabsat mo amok adda dagiti kidkid daw da, adda dagiti dawat da. Maminsan kadi manen o apo nga iparukpok mo tinananay nga bendisyon mo kadakwada. Dinggem lagit araraw da o apo, ipaay mo kadi. O apo, dagitoy nga kararag. Tapno agtultuloy da ka nga padayawan kadagiti bibiyag da. Ken sika itagbalin nga Dios, agtultuloy nga Dios kadagiti bibiyag da o apo. Do dagiti kayat mi nga kidawen o apo. Tultuloy na kami met nga usaren kadagiti ministeryo, dagiti ramid ti iglesia mi, tultuloy mi kadi nga idatag ken ka. Itagyamang kami iti Ilocano service, nagtultuloy nga panakipaset da o apo. Tilikudan kadagiti na duma-duma nga aramid da. Ket bendisyonan na kam apada-pada o apo. When apo, maminsan kadi manen, pakawanin na kami, kadigiti amin, nga nagkurangan mi, nagbidutan mi ken ka, ket kas pamakawam mi met, kadigiti nakabasol kada kami, mapakawam mi met isuda o apo. Dagito iti dawat mi, itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Hintay nga't ken kuana, amaki-kalaysa, ketong palentay tibilin na, magnataya maman, mangibaunan na, Ket balik igin tutited na, tila talek, ken ti panagtulnog, isulaeng ti dalan, amapan ken Jesus. Amen. Yamakenan ako mo, ken Espiritu liwliwan, dayawen na ipanguna, ilangit ken dagat. Amen. Kakabsat ken Kristo, nalpasen ti panagdaydayaw tayo, ngem ti panagserbi ket agtultuloy, kadagiti nangayaban ni Apo Dios ti tunggal maysa kada tayo. Agbalin tayo kumangarod, akas nadameg nga daga, saan kastidalan, kabatuan, wenno kasiitan. Itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen.